Erzurum'a getirmek. Bunu da başarmıştır. Benim asıl korkum köpeğin menzilinin Sultan Alaaddin olmasıdır. Beyim sen ne dersin? Sultanın askerleriyle geldiğini sen demiştin. Sultana karşı böyle bir şey kalkışamaz beyim. Sultanın askerleri onu anca düşmanlarından korur artık bey. Erzurum'da kendi emirinden koruyamaz. Peki sen ne edeceksin beyim? Ben bir şey etmeyeceğim. Ne edecekse onlar edecek. Bana düşen onların kurduğu tuzağa kendi ayaklarımla gitmek olacak. Ölüm fermanını çıkarmışlar bile. Kardeşime hain bellemişler. Nasıl inanırlar Selçuk? Benim kardeşim bir hainin kışkırtmasıyla sultanlık hırsına düşmez. Merak etme Halime. Yiğit'e bir halal gelmeden hakikat ortaya çıkacak. Ha? Ya hakikat çıkmadan evvel kardeşimi katlederlerse? Halime. Gönlün ateşi söyletir bunları sana. Ne olur kötü düşünmeyiz. Allah'ın izniyle sağ salim kavuşacaksın kardeşine. İnşallah. Ya Rabbim. Kardeşimi bana bağışla. Destur var mıdır? Buyur Ertuğrul Bey'im. Kardeşimin üzerinden nasıl oyunlar döner Ertuğrul? Aklım almaz. Belli ki köpek gayeleri için yiğidi kullanmakta. Noyan itini de avuçlarının arasına almış oynamakta. Onlar bize bu tuzakları kurarken biz de boş durmayacağız. Gönlünü ferah tutasın. Yiğit'i o leş kargaların elinden kurtaracağım. Yiğit'ten tek bir iz bile yok Ertuğrul. Nasıl edeceksin? Noyan'ın inini buldum. Sen ne dersin Ertuğrul? Ertuğrul Bey'im. Hayman'la ile Gündoğdu Bey'im gelmektedir. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyim. Geçmiş olsun. Allah şifa versin. Eyvallah. Hoş geldin beyim. Hoş geldin beyim. Hoş geldiniz beyim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gündoğdum. Geçti değil mi? Çok şükür. Ana. Kızım. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ana. Dündar. Oğul. Aslan oğlum. Hoş gelmişsin. Hoş bulduk ana. Şükür kavuşturana. Ay olmuş benim aslanım. Maşallah kardeşim. Abi. Hoş geldin sana. Hoş bulduk oğlum. Hastasın dediler. İyisin inşallah. Kim dedi onu? Kim dediyse yalan demiş kardeşim. Taş gibiyim ben. Eyvallah. Kardeşim. Geçmiş olsun abi. Eyvallah kardeşim sağ ol. Halime kızım nasıl? Bir oğlumuz oldu ana. Babamın vasiyet ettiği gibi adını Gündüz koyduk. Hey maşallah kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ ol abi. Hayırlı uğurlu olsun. Analı babalı büyüsün inşallah. Amin ana.
Çok şükür. Gayrı otağımız evlatlarımızın sesiyle şenlenecek.